SEFOPE keixa Komisáriu Adjuntu Servisu Apoiu Kooperasaun KAK ba Ministériu Públiku, tanba alegadamente halo persegisaun no polítika no difamasaun. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, kuarta ne'e hato'o keixa hasoru Komisáriu Adjuntu Servisu Apoiu Kooperasaun KAK, Miguel Acácio Faria, ba Ministériu Públiku, tanba alegadamente halo persegisaun polítiku no difamasaun governante ne'e. Hato'o ba iha públiku katak ha'u halo ona konsultasaun ho koñesimentu ba iha ha'u-nia superiór, hodi mai hato'o keixa ba Señór Miguel Acácio Faria. Iha dia 12, loron kinta, Señór Miguel Acácio Faria bá iha SEFOPE munisípiu Aileu, la lori karta ofisiál ruma husi KAK. Nia uza ninia kompeténsia ida hanesan adjuntu KAK ne'e ne'e, hodi bá husu lista prezensa iha diretór ho funsionáriu na'in-rua. Funsionáriu ho diretór sira fornese dadus. Ne'e kompeténsia KAK nian, ha'u la halo intervensaun ba ida-ne'e. Maibé, depois nia sai husi edifísiu, nia atu mai fila fali iha kontinua ninia viajen, nia hatete ba diretór SEFOPE munisípiu Aileu, Señór Lourenço Falcão, ho funsionáriu na'in-rua, ida naran Bendito, ida naran Alfredo. Nia hatete dehan hanesan, hato'o hela ha'u-nia kumprimentus ba Sekretáriu Estadu SEFOPE, Señór Rogério. Hato'o hela mós ha'u-nia kumprimentus ba Señór PAM Aileu, Señór João Bosco dos Santos. Dehan sira na'in-rua, kuandu servisu na'ok osan governu nian, hatene ho ha'u, Miguel Faria, adjuntu KAK nian. Entaun, ha'u-nia komprensaun mak ida-ne'e. Ha'u seidauk, KAK seidauk notifika ha'u ida. Seidauk fó de'it karta ida mai ha'u bá presta deklarasaun mós seidauk iha. Xamada de'it mai ha'u mós la iha. Mais Miguel bele bá hatete fali ha'u dehan na'ok osan Estadu nian ne'e halo sá? Iha fatin seluk, Komisáriu Adjuntu Servisu Apoiu Kooperasaun KAK, Miguel Acácio Faria, prontu atu hatán kona-ba keixa ne'ebé Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hato'o ba Ministériu Públiku. Prosesu sira hanesan ne'e hasoru normál. Dala ruma iha média kazu ne'ebé ita kaer, ita sempre uza ko'alia uluk ita buat ketak ida, mas agora ita servisu reprezenta Estadu ne'e buat seluk ida. Ita hakarak halo buat ne'ebé kala atu regra tantangan ne'e sempre. Ba ha'u rejeita ka la rejeita, direitu nia hato'o keixa ne'e direitu, normalmente. Depois ba tribunál maka aprezenta provas. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu husu Ministériu Públiku atu aselera kazu persegisaun polítika no difamasaun ne'e hodi halo prosesu. João Carlos, GMN.